Henüz çoq yerini köremedik, amma genelde çevreyi kördüğümde olduqça beğendim. Neden beğendim? Akan nehir, ben aslen Eskişehirliyim, bizim Porsuk çayına çoq benziyor. Dedim, demek ki bizim dedelerimiz de buradaki nehri görerek Porsuk çayı kenarına yerleşmişler. Yani benzerlik çoq fazla Eskişehirle buranın arasında. Tabii doğanın korunması, etrafın güzel olması ve insana saygı güzel. Ya henüz işte akşamleyin geldik. 4-5 günlük bir süremiz olacak. Yani henüz birebir temasımız olmadı ama önümüzdeki günlerde olacak. Yani bu resmi programların dışında onlarla da görüşme imkanımız olacak. Tabii ki dedelerimizin yaşadığı toprakta bulunmak gerçekten önemli. Duygulandırıyor bizi yıllar sonra da olsa. Benim dedelerim 93 Harbi'nde Türkiye'ye göçmüşler. Hep dinlemiştik buraların ne, nasıl olduğunu, ne olduğunu dedelerimizden. Görme imkanımız olduğu için de, de e, bahtiyarız yani. Ben Kırım'da yaşayan soydaşlarımın barış içinde, huzur içinde ve ekonomik şartların gelişerek daha iyi gitmesi içinde yaşaması için. Bundan sonra bu kadar acı gören soydaşlarımın bu saatten sonra daha farklı maceralara atılmasını istemiyorum. Yeteri kadar acı çekildi. Bu bir son olmalı. Daha akıllı olmalıyız. Dünya artık bir üretim ve paylaşım çağı. Bunun farkında olmamız lazım. Ve Kırım'da yaşayan diğer halklarla beraber paylaşarak, üreterek daha mutlu bir hayat yaşamalıyız diye düşünüyorum.